Primeiru-Ministru interinu Mariano Assanami Sabino husu timoroan atu labele kritika de'it, maibé husu atu koopera hodi fó susesu ba Timor-Leste iha ASEAN. Iha abertura Simeira ASEAN ba dala 47 iha Kuala Lumpur, Malázia, domingu ne'e, Timor-Leste ofisialmente sai ona membru plenu ASEAN ba dala 11, hafoin liu tinan 14 hato'o pedidu hodi inklina iha organizasaun rejionál ne'e. Maibé ho admisaun Timor-Leste ba ASEAN ne'e, hetan krítiku oioin husi públiku, tanba konsidera seidauk preparadu, liuliu iha área infraestrutura, ekonomia no seluk tan. Hatán ba krítika sira-ne'e, Primeiru-Ministru interinu Mariano Assanami Sabino husu ba sidadaun sira atu labele kritika de'it, maibé tenke koopera hamutuk hodi fó susesu ba Timor-Leste iha ASEAN. Ya, ha'u hanoin katak ema balu ne'e pesimista ba Timor-Leste. Balu hanoin ita-nia rikusoin ne'e hotu ona, balu hanoin dehan ita la preparadu. Ita preparadu, ita prontu para atu tama. Rai barak mós la preparadu hanesan ita para atu tama ASEAN. Ita ukun-an iha milenium ida-ne'e, ita-nia instituisaun Estadu iha ona, infraestrutura ita halo ona, joven sira barak mak agora eskola daudauk hela. Ne'ebé ita tenke esperansa boot ho ita-nia ema. La'ós de'it ho ita-nia rikusoin, ita-nia ema. Katak ita bele. Iha estandarizasaun sira ne'ebé ke sira fó mós, ita barak maka ita tuir ona, maka ita ohin loron ita tama. Família boot ASEAN, la'ós de'it dehan ita tenke prepara buat hotu-hotu mak tama. Ita tama, ita prepara daudauk ba oin. Uluk mós ema pesimista dehan ita labele ukun-an. Ita ukun-an ne'e ita atu han fatuk, mas de facto ne'ebé? Ita la'o, ita dezenvolve ita-nia rai, sei di'ak liu fali, kompara ho bainhira inimigu sei iha ne'e, ne'e katak ita la. Entaun, saida mak importante liu maka ida-ne'e, ita mantein haka'as an, servisu maka'as, rezultadu ida-ne'e rezultadu koletivu, rezultadu líder hotu-hotu nian, rezultadu partidu hotu-hotu nian, i rezultadu husi luta maka'as husi erói sira hotu, tanba dezde uluk ita kuandu ukun-an ita sei hola parte iha ASEAN. Ne'ebé ita tenke apresia ba ida-ne'e, ha'u husu ba komunidade sira ne'ebé ke saida, aban, prezidente aban sei to'o, dadeer-saan, tuku 6, i primeiru-ministru to'o lokraik, ne'ebé mai ita hamutuk, ita simu ita-nia aman nasaun, ita simu ita-nia prezidente, ita-nia primeiru-ministru, i ita hotu hatene, sira hotu idade ona. Maibé, buat sira ne'ebé ke sira halo, liuliu ba ita-nia oan sira, liuliu ba jerasaun foun sira. Fó hanoin fali katak Timor-Leste hato'o pedidu atu sai membru organizasaun rejionál ASEAN iha tinan 2011, no iha tinan 2022, nasaun membru ASEAN sira simu pedidu Timor-Leste atu adere ba ASEAN ho estatutu observadór, no iha tinan ne'e Timor-Leste ofisialmente sai membru plenu ASEAN ba dala 11. Ofisializasaun Timor-Leste sai membru plenu ne'e liuhusi asina deklarasaun ne'ebé asina husi Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão, no asiste direta husi figura mundiál balu no líder sira husi nasaun membru ASEAN sira. Ekipa kobertura, GMN.